Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Saika Makira Pidunsi Karbi Anglong Mountaineering Association Pen Difu Government College Atum Chilangsi World Tourism Day Ketalon Pon. Council aphan tangka ki pi pajumpo council ato amethang medu chirungsi chari inang popuki chokche pusi ASDC pen ningji. Kalitang Rina rong pipi aphan apran karmuralong kachirab du natum banketom raikom saikheriding kachingnang. KarbiAnglongLIVE Karbi Prime Time abirtang ton pen arjupanikta. Karbi Anglong Autonomous Council ke parlo tourism saikamatum kerap pidunsi Karbi Anglong Mountaineering Association lapen Difu Government College tum Chelangsi Difu Government College along Talondun. Labangso ke talonahut DGC ke charliao somara tum mangbong arjan ki kachepati chisik se pin pen lam theke jai lapen lam jir ke tok kachepati hai hui asaimo deng ponlo. Tourism and Peace Puat Happy and Pen Ketalon World Tourism Amayalong Alhisar Puaman Pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Retacing Hi Chetongdun. Lason si Karbi Anglong Mountaineering Association Pen Everester Khorsing Terang Pen Kechenglok DGC Athan Bangatum Chetongdun. Mayalong EM Retacing Hi Pen Mai along ka Chetongdun ke charlio somartum aphan tourism hin la anso se kang thur ponji aphan chirap chito nang popusi aning parung tekang. Lansung si ilitum kadukawi chilang petpen claim lote Karbi Anglong tourism hin kang tuiving ang deng an pon thekji puta alangli than tekang lo. Tourism ke isi ket hedung lapen ali kedo asai kam binong. Lasi kadukawi chilang petpen Karbi Anglong district aphan detalong kache thangklong a tourism adim pinchong nang puputa alangli em retacing hipen than tekang. To tell and explore. And also with your helping hand in the future we can take the Karbi Anglong into Difu Government College Professors Inutpen Nangetando na tenki Tourism Saikam Akera Pensi World Tourism Day Talon Pono Pinilabangso World Tourism Day Ketalon Hut Lamjir Ketok along Bang Trok Sikep Arjan Ki along Bang Trok Kebrapli Lapen Chisik Sepin Pen Lam Take Jailong Bang Tongkep ke Charlie also maratum chepate dun loputa alangli pachini pon. Karbi Anglong jillar ji apurbo aru obhavoniyo ji সম্পদৰ প্ৰয়োভৰ আছে পৰ্যটন ক্ষেত্ৰত সেই পৰ্যটন ক্ষেত্ৰত সম্পূৰ্ণ সদ্ব্যৱহাৰ হোৱা আৰু সেই সম্পদসমূহৰ সম্পূৰ্ণৰূপে যাতে সকলো বিশ্ববাসীৰ দৃষ্টি আকৰ্ষণ কৰিব পাৰে তাৰ বাবে আমাৰ আজি ইয়াতে Karbi Anglong Mountaineering Association আৰু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজৰ যৌথ প্ৰচেষ্টাত আমাৰ টুৰিজিম ডিপাৰ্টমেণ্টৰ সাহায্যত এটা অনুষ্ঠিত অনুষ্ঠান অনুষ্ঠিত হৈছে তাত আমাৰ আকস্মিক বক্তৃতা প্ৰতিযোগিতা আৰু ইয়াৰ লগতে ড্ৰয়িং এণ্ড পেইণ্টিং কম্পিটিশ্যন আৰু ৰচনা প্ৰতিযোগিতা অনুষ্ঠিত হৈছে টুৰিজিমৰ বিভিন্ন দিশৰ ওপৰত তাক আলোকপাত কৰা হৈছে আৰু এই ৰচনা প্ৰতিযোগিতাত আৰু ড্ৰয়িং এণ্ড পেইণ্টিং কম্পিটিশ্যনত আমি আমাৰ ইয়াৰে কিছুমান অতি গুৰুত্বপূৰ্ণ দিশ সজীৱ ৰূপত দাঙি ধৰিবলৈ চেষ্টা কৰা হৈছে Birta ke tok bama porhut anke akapre kapre kachepati long ke haye tumamen klardak pen long tilang News Report KarbiAnglongLIVE Kidamtangani Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kaningji Karbi Anglong di Mahasawla pen Bodolen atumaphan tangka POA lo Ami thangsi tangka chirinangpo mate medu hai hoi chirungsi council chari inangpo puki chok chipusi ASDC achunbang Jotson bepen pherangkia mayalong jaipon Chief Minister Lapuson kiningji chokchi Atheke damtangarni anta Assam atumle Inglonga district aphan tangka nangki pikali Inglonga district aphan ke India ratpangri pensi Inglonga district aphan tangka nang pibomchot
Ilitum Inglong district aphan ke panong atangka nangkilo state along paludun chok ajoinisi alang litum isi akrong chot puta ASDC chunbang Johnson Bepen Jongpon. Nanglong liap puta long lo 1913 son sita la solong leken nang ta non tribal halata non tribal ke nam ye bangta la kep aron chok chi nasis sitimon sivian bangta longli chi yorji pulo non tribal ban halata jor long le delo na pen la so non tribal to non tribal bangta longli chi yorji puta long delo dak ki puta la son helu dak la so puta long ki puta la son la so posigi court lo hala supreme court tumta high court tumta la so ang deng long sin court lo asip council keram dali council ka hai dakali ka aron si ka hai lu KarbiAnglong aron si ka hai lu KarbiAnglong ain si longlia puthak ke hai lu nasi muke cheng si tani lipulo aron pen KarbiAnglong council of han ke bab khasi jancha hills miju atuma phan bang ke aron ateng pen longlia puthak eviction po longle ke che rai po puthak bang ke aja kong pipemi transfer long Inglong district upon Article 271 pen tangka nang lolo. Lason si Article 2442 pen Inglong aso district kechariji aron hai huita dolo. Inglong aso tum kadure pu alam chinisi grant in aid atangka mate kachitu nang nipin atangka nang pilo. Inglong aso pen kachipachor Inglong aso kalidet akhai atum hala Inglong aso akhai arloso men siksidul a district arlo longle Namare puthak ASDC atum pen ki kroi kri pusi lamthi chipaklang pon athe Inglong aso akhai arluso pusita Inglong aso kalidera pinso pen chipachor det aphike halaso arluso ta Inglong aso kaliderlo la sialangli Inglong aso tum kilong ajakong kilong jiaron avitanglo la so putha council pen executive committee amailong kachiparai tanglo seta state government approval NNA lapen notification PPP alam ke klardak chini dun dilang puta pherangkia mailong ASDC chunbang Johnson Bay Jaipon. A reference one olo ha British Privy Council tahla son tah hen tah pua a reference one olo sita last judgment ki pi get laso kitab along a rusa thing se Indian Supreme Court a judgment ki pi upilo judgment pi bangket non tribal aphan nang tum longli jor longli but tribe non tribal to non tribal ta jor longli ake sini do hada asila so ake bang popularly muni tuma chini bang ke Sitimon Sevian versus United Khasi and Genter Hills case longli transfer case ama dagli tum KarbiAnglong ke thegare tum bang ke lang pe melo ne lang pe me melo ne lang da buji jedelo ne ke pilu ne alam theban athe court tum ke one page dui page pele pe tangdet kali piding pik pik page cap pacing ko to page pokep to pu bad bisar add a pc ha last ke adjustment tipo son pe nak lasi ke lang da buji jedelo ne mate lang pe me delo ne mate thek pe me da mane kithan parlin jinam lo ne hala bang chin dalu Pherangkia mailong ASDC Youth Front mai phu Premson Bay pen kichenglo kaprik songja po atum pherangkia mailong chitongdun News report KarbiAnglong Live Kidamtang chitini phai Krener Kebarni Difu Police Station angkang Lamding Road ENM Nurse Training Center adung kedo Sonasing terang arong along pang tek the atum kalitang rina rong pipi aphan apran armudelo Bangso puthak apran gidamjui kalitang rina rong pipi a hemasoratum Difu Police Station along anpalidamsi kalitang rina rong pipi aphan apran karmudvek atum aphan nep ingnang si arona tengpen ingsailong nang jipura lamhoi pidamtetlo Lamhoya ting pen Difu Police Station a hin pen joy pen kirita lepasai deng bomsi kidamtang chitini phayeng ko raphorni kangsam kalitang rina rong pipi aphan apran karmutalong kachirap du natum bangit homatum aphan raikom sai khia tum pen nep ingnang ponlo
รายกรมไซเคียริเด้งกะชิงนั่งดุนเช็คบังกะทอมอาตุมละเกลามดิงโรดกิโลเมตรหินีจันทราสิงเตรังอารองอเมริกาการลิตังธานุรัมติโซโซโปเรนซิงติโซอาตานิงกันโฮเก็บกิโลเมตรสปลิสนาสิงเตรังอารองอเมริกาการลิตังมานิกเตรังอาโซโปมีร์เจงเตรังอาตานิงกันอิงกอระหินีละเป็นมีร์เจงกัทฮาร์อิงตีอารองอเมริกาสายอิงตีอาโซโปบาบูซิงอิงตีอาตานิงกันอิงกอระเกทอมาตุมาพันซีรายกรมไซเคียตุมเนบอิงนางปอนซีเฮมกังซัมทับปอนลูบนดากะชิงนังเช็คบังกิทอมาตุมามิทังอังฮูเป็นกะชิกุบิรกะวิเดระจอกคลาดากะลามเทียบังกิลงปอนเปลังสตาอาโฮกะลามกิลงจีละเป็นกูเปียเทสิกาลิตังรีนารองปีเปียพันอัปรันการมุดเด็ดมาบังโซปุทักนอนามัดการจูปะเตอร์ตอกะไซเด้งบอมลังNews Report KarbiAnglongLIVE Kidam tang chiti ni payang kora trogani Diphu Joint Director of Health Services a conference hall along National Tuberculosis Elimination Program ate NTEP alo kedo District TB Forum ar sigjit mai kangnipon TB harega desh jitega po at happy NPen kangnia mai along Joint Director Dr. Borsingrong Pipensi mai chepahem phupon lo mai along akapre doctors satumda mai along chetong dunsi TB ke pavirji aphan mailong chingki chingwai RDP lo lason si district TB forum atum pen kedam tangani ke claim kedam la pen ke wang jilangani ke claim kedam ji alam tami mailong chingki chingwai lo KarbiAnglong Autonomous Council aja kongpen District Health Society la pen Joint Director of Health Services atum pen TB harega desh jitega po athe PNC mai ingni ponlo India Prime Minister Narendra Modi pen TB Mukdesh pu athepi enlo laso tingsi da KarbiAnglong arlo tami TB kejokwan a district kasalam ji aphan nilitum TB officer Dr. Joyram Phongsa atum pen chepaduk si KarbiAnglong district arlo TB akeso kepami dopik lo buta alangli Dr. Borsingrong pi ahin pen pherangki atuma thengno thanpon Pinidak nilitum KarbiAnglong Autonomous Council aja kong penajok ilutum la District Health Society la pen Joint Director of Health Services ahin pen ilutum TB harega desh jitega pu jitu ilutum a Prime Minister Honorable Modi ji ahin pen TB Mukt Bharat pu laso angdeng ke pen ilutum KarbiAnglong ta der angdeng angdang pen pachetonun si labangso TB pa bedaje phanil tum ke klema son sondolo laso kuthak pini ladak isia meeting do ilo labangso high level meeting dak World Health Organization hin pen nangache tongdun Dr. Buraguhai tadolo dak nilitum kaduwe chingki chethan pen KarbiAnglong ta TB ke pa bedaje phan ka bori do la pen nonamat ilitum dak TB officer Dr. Strong Phongsa do alang ni cepaduk penajok KarbiAnglong along penang an atibi ya pesen teman kepami dulu labangso alam aku kami tum tak cingkisi non nilitum nang media ahin pen jongsi labangso alam nang pacetang pidun pulutang te nilitum la TB ke suspek nangji main ke kapasi kaf kapasi for more than 14 days lo pulutang te TB tahai pura adung het nituma health facilities do ladak keceng pen asha kormi pen cenglok nitum la medical department majuk phansi tame charjura nituma health institution long bangra la athekar kecepat cek pen TB do ma kecepat chini phan bangra nitum phan nang nitumang bong la samang so TB pa bedai phan si chunigilo Kepasi jongsi ni kriplian le rogapita mimedet pulote TB tahai pu matha ponpen adung het se kachelang dam adimalong dampen kachepaklang dam nangchi akenang sotlu TB akeso ke meun akeso binong lapen rat pangri pensi ake joy pen dowai pen ke chenglok akaprek kinangjia son anta rabdun ji buta alangli thanpon Labangso mayalong WHO pen Dr. Buraguhai tami chetong dunsi penangana kinang sot alam mayalong chingki chethanlong lo.
Lason si Inglong a district along tibia ke sokilong atum katherak lapen kaphire hai huya puthak WHO pen Dr. Burago haim pen ke than ke lasolong kadukawi chilang pet pen si ke paveji aphan bor inangpo lason si tibia ke sokilong pen ke metung atum aphan siki pc rat aphan pathan pulote penangan kachilar doji lason si da council pen akapre atum nang chirap dunlote pechunun po non ke district alo tb ke pang thek ji aphan amesin hai hui tami doko ka joine ke so tami penangan pang thek pononglo la so tengsi KarbiAnglong alo ongdung atum ke so ke miatum dolo puta phirang ki atuma thingno pachini pon news report KarbiAnglongLIVE Lakhain ko truck Duar Baguri MEC constituency ke parlo date hor Saturday market along VDC Bhavan ahem ki kim kirang patang ponlo bang solong KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangla pen EM Richard tok biatum aphan hawarara tum kachuro pajir pon Lason si arnam pir themoni datum aphan kidu kilak hemi jangre amekave akeng katekok lapen ke plang ki phia tum aphan anta arnam ki kang hon kang jinso isivet Lason si political party atum tamuni datum aphan kang hon kang jinso isivet Lason thak si ladak lakhain ko truck Duar Baguri constituency alongta akapre ka constituency ason chingtho donang jipu local MEC anparta education EM Richard tok bi radaphan matha ponsi date hor Saturday market along VDC Bhavan ahem kikim kerang ponlo Athema nili blog along anke moni datum kiram kewang akasik sak tokok jipu matha ponsi VDC Bhavan ahem kimpi pon padosi petang ponlo lapen VDC Bhavan ahem along si Penangan development akam ke ladaga matlo ke pachun pon lapu lasi lason amithang constituency aphan chema thapon thek EM ke longa thai avilu lasi rada tumta ho orli pidon bom nang anlote la amso se development akam ta long pon bom bukta hawarara tumpen ningji pon rinti la pennon iruyang bonglote labangso VDC Bhavan ahem ing puponpo Lasi KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangla pen EM Richard tok biatu misen asai ke claim pon thekapot hawarara datum kachuru pajir dun riti News report KarbiAnglongLIVE Tang depini Karbi Prime Time aberta ke lapuan si kang ton ponitlo